une alarme. Oh, consolation. Tombée, larme silencieuse, sur une terre sans pitié, non plus entre des mains pieuses, ni sur le sein de l'amitié. Tombée comme une aride pluie, qui rejaillit sur le rocher, que nul rayon du ciel n'essuie, que nul souffle ne vient sécher. Qu'importe à ces hommes, mes frères, le cœur brisé d'un malheureux, trop au-dessus de mes misères, mon infortune est si loin d'eux. Jamais sans doute aucune larme n'obscurciront pour eux le ciel. Leur avenir n'a point d'alarme, leur coupe n'aura point de fiel. Jamais cette foule frivole qui passe en riant devant moi n'aura besoin qu'une parole lui dise « Je pleure avec toi ». Eh bien, ne cherchons plus sans cesse la vaine pitié des humains. Nourrissons-nous de ma tristesse et cachons mon front dans mes mains. À l'heure où l'âme solitaire s'enveloppe d'un crêpe noir et n'attend plus rien de la terre, veuve de son dernier espoir, lorsque l'amitié qu'elle oublie se détourne de son chemin, que son dernier bâton qui plie se brise et déchire sa main. Quand l'homme faible et qui redoute la contagion du malheur nous laisse seuls sur notre route, face à face avec la douleur, quand l'avenir n'a plus de charme qui fasse désirer demain, et que l'amertume des larmes est le seul goût de notre pain. C'est alors que ta voix s'élève dans le silence de mon cœur, et que ta main, mon Dieu, soulève le poids glacé de ma douleur. On sent que ta tendre parole à d'autres ne peut se mêler, Seigneur, et qu'elle ne console que ceux qu'on a pu consoler. Ton bras céleste nous attire comme un ami contre son cœur. Le monde qui nous voit sourire se dit d'où leur vient ce bonheur. Et l'âme se fond en prière et s'entretient avec les cieux, et les larmes de la paupière sèchent d'elles-mêmes à nos yeux. Comme un rayon d'hiver essuie, sur la branche ou sur le rocher, la dernière goutte de pluie qu'aucune ombre n'a pu sécher.